Sí, no porque me da el sol. Y da el sol que está cayendo así. Mire que ahí lo estoy grabando y se le ve toda la cabeza lo más de bonito. Against me tomorrow, so I guess I'll just believe it. Tomorrow never knows. I said night. I'm living in the forest of a dream. I know the night is not as it would seem. I must believe in something, so I'll make myself believe it. This night will never go. Me da el sol en el celular. Claro, no es que yo por eso me corrí. Hizo historia. El escalador estadounidense de 40 años alcanzó la cima del rascacielos Taipei 101 de la capital taiwanesa, en la que cualquier error se puede pagar con la muerte. El acto fue transmitido en vivo por la plataforma Netflix. Los dejamos con estas impresionantes imágenes. No se ve bien. Una semana en el mundo. Cada viernes repase las grandes noticias internacionales.